Ngai na mying gaw, Wanaw Naw Mai ngu re. Karai a magam gun rai nga, Karai shangun ma hpung up magam hpe Chiang Mai Wunpawng Hkristan nawku hpung kaw gun hpai nga ai, 2005 ning kaw na rai nga, dai ni du hkra nga 10 jan ning rai sai. Nawku hpung woi aten hta, nawku hpung langai hte langai n bung na, anhte a lit gaw, tinang nawku hpung hta lawm ai hpung masha ni, wenyi hte seng ai lam hta kunghpan galu kaba wa na matu re. Dai majaw, dai ning na anhte a n-gun awai hpawng hta mung, hkumhkrang hte seng ai hpe gaw kaga mi nau n tsun sai. Rai timung, ndai wenyi makam masham hta kunghpan wa na matu ngu, ga baw pyi gaw, shani a kashu kasha ni ngu ai ga baw la da, Htesaloni ni kaw na Pawlu tsun ai ga rai nga. Lachyum amyu myu htai ma ai rai timung, mana ngai sharin ai hte maren kadun hku gaw, nawku hpung masha ni myit kup ra ai, myit su ra ai, ngu ai rai nga. Dai majaw, hkumhkrang hte seng na gaw, tinang hkum tsup ai hku, sakrung shakut shaja nga, hkrai rai nga, grau na Chiang Mai ngu mung maigan rai sai majaw, mungkan lahkam nau wa n hpang hkrat ai le, dang di dang hte hpe gaw shachyut nga. Rai timung, wenyi hte seng na gaw, hkumhkrang kung galu kaba wa yang, wenyi hta n-gun yawm chye ai majaw, grau na ngai ya ndai aten hpung up magam gun nga re majaw, wenyi n-gun ja na kunghpan wa na de grau sharin ai. Ya mani sharin ai mung ndai, kalang lang Hkristan tai na, Karai Kasang hpe n kabu shun ai masha grai law ai. Ngai ga shadawn pyi tsun tsun re, hpung magam gun, Karai Kasang a masha ni hpe kabu shun ai gaw, Karai Kasang hpe kabu shun ai rai sai. Ndai zawn re ni gaw, kung sai ni, nsin hte seng ai bungli n galaw na, shani hte seng ai, nhtoi hte seng ai bungli chye myit mang ai ni kaw sha ndai masa nga ai. Dai majaw, myit su ai ni tai ga, kunghpan wa ga ngu hkaw sharin ai hku re. Dai ni mung dai hte maren, aten langai mi naw nga hkying hkum mi sharin na, dai kaw mung, Hkristan tai sai ni, mai kaja magam bungli hpa majaw galaw ai ngu rai nga, ya nkau mi chye byin ai, alu bang jang, chyeju bai lu na re, chyeju bai lu na re. Shut gaw n shut ai rai timung, grai wa dai hta grau hkrak ra ai ngu, nang chyeju bai lu na matu alu bang ai rai gaw, masha ni makam masham hte bung ai. Anhte gaw, Karai Kasang a chyeju law law hkam la sai majaw, chyeju dum ai myit hte bang, bai lu yang lu, n lu yang n lu, dai hku she re. Karai Kasang ra ai magam bungli gaw, nang na gumhpraw gade shama kau sai, aten gade shama kau sai, masha hku myit yang grai sum mat ai. Rai timung, kung ai Hkristan ni gaw, shani a kasha ni, nhtoi a kasha ni gaw, Karai Kasang kabu ai kaw nang na atsam gade shapru kau sai ngu, dai de sharin nna hku hkyen da ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang a magam bungli, Karai Kasang hpe kabu shun ai, sasana bungli n nga, Karai Kasang myit dik ai baw bungli nga jang gaw, nambat langai, aten shama ra ai, tinang chye atsam shaw ra ai, jahtum jalai ya prat gaw gumhpraw hte rai majaw, gumhpraw shaw kau ra ai, mana pyi tsun ai i, Karai Kasang sharawng ai baw rang nang n lu tim hkoi na pyi galaw, kaga tinang ra ai baw gade mung hkoi na galaw re, ndai Karai Kasang ra ai baw gaw n lu ai nga na zim sha nga na, dai hkoi na galaw, gumhpraw hkoi ga ngu gaw, rai tim, galaw na magam bungli hpe n jahkring kau sha, jawm galaw ga ngu ai hku na sharin na myit dai. Wenyi hte hkumhkrang gaw sara galoi mung tsun nga, myen hku ngang nagu hkoi rai nga lahkawng, yu dat yang masha hta rai timung, wenyi hte seng na anhte lit kaga san san naw nga, sasana bungli rai nga, n galaw n mai masha ni hpe Madu Yesu Hkristu a lam tsun dan rai na aten hta, anhte nawku hpung kata gaw n kung ai hte kung ai kayau nga jang, bungli yi ngam n sa. Dai majaw, n-gun awai zuphpawng ngu gaw, bai jawm jahkrup nna nawku hpung a n-gun langai tai wa na matu, kung sai wa mung, hkalung ai wa mung, bai jawm gram nna n-gun langai mi hte kung ai sagu hpung ni hpa baw galaw na ngu ai de, sara dai hku yaw hku re. Dai ning gaw ndai Innsing, Inglik Chyum Jawng kaw na Doctor Sara Awng Li, Lahpai Awng Li mung lawm ai, dai ni shi mung sharin na re. Shi na lecture ni mung sara hti sai, grai n shai, shi mung anhte ga baw hpe yu na ndai, tinang galaw ra magam bungli kung ai de, sa wa ga ngu, ndaram hkyen da re. Hpung masha ni hkum nga ai, anhte kaw gaw htai ga shaga, Nang shangai ni gaw htai ha chye ai majaw, kalang lang ningmu ni loi loi shai timung, ndai Chyoi Pra Wenyi lam woi let yawng, n-gun tai hpring wa ga ngu ai de, myit mada hku re. Chyeju kaba sai. Grai loi ai hku shi anhte hpe sharin ya ai ga baw gaw, shani a kashu kasha ni nga rai nga, rai tim, anhte nkau mi gaw dai hpe chyi mi chye na yak ai ni lawm ai, rai tim, sara naw mai gaw dai hpe grai kadun ai hku sharin ya gaw, myit su ga nga re, lam shagu hta, gara kaw rai timung, gara kaw tinang nga ai shara kaw na, ga baw shagu hta e myit su ga nga hpe lu sharin la lu ai, chyeju kaba sai. Shani hte shana ngu ai re, shana gaw n san n seng ai lam hpe sharin la ai, shani chyawm me gaw, chyoi pra san seng ai ngu ai hpe sharin hkam la ai re, chyeju kaba sai. Myit su ga ngu ai ga baw hte e, anhte a hpung up wa nan sharin ya majaw, dai kaw shang lawm lu ai, sharin la lu majaw, grai kabu chyeju dum nga nngai law. Alai shada, Sara hka na myit su ra ai ngu hpe, sharin hkam la lu ai. Anhte yawng myit su ga nga hpe e, grai n-gun lu ai re. Sakhkrung lam hta matut na, mai kaja dik ai hku, myit su dik ai hku, myit su shakut na sai ngu na hkam la ai re. Myit su mu nga e, dai hpe anhte gaw, grau na shi tsun dan ai gaw ndai, nhtoi a bungli hte nsin a bungli nga hpe, grau na chye sharin hkam la lu ai. Anhte ni gaw nsin a bungli galaw nga gaw, nhtoi a bungli galaw nga hpe, tinang hkum tinang hpe myit yang, gara hku re ngu hpe, ana, ashan, mi asan nga na lu myit shapraw wa ai, dai zawn nga, lu sharin hkam la ai ngu. Ya, anhte na kashu kasha nga, anhte kanu kawa nga, anhte kanu kawa ni myit su ai hku sharin shaga yang mung, i, anhte na kasha ni mung grau na ai, anhte kanu kawa ni ga madat na myit su ai lam hpe shanhte chye na lu jang, grau grau na myit su jang, anhte kanu kawa ni myit n su dan ai hku rai jang mung, anhte kashu kasha ni mung, i, shanhte hku na hkam la ai myit n su ai lam ni mung nga na re ai. Dai majaw ya, an kanu yan kawa ni hku na mung, sara ni hku na myit su ai nga ga baw hte sharin hkam la majaw, grai chyeju dum kabu hte maren, anhte kashu kasha ni kaw du jang, anhte ya dai ni anhte kasha ma n lawm ai, rai timung, bai hkrum tsup ai ten hta i, nye kasha hpe mung, sara tsun ai mungga hku na anhte kasha ni hpe mung, bai tang madun nna, tsun shana dan, shang lang dan na ngu hpe mung, dai ram hkam la lu re, grai chyeju kaba sai. Nhtoi, shani a kasha ni tai ga ngu na, dai ga baw hte re, shani ngu ai gaw, dai Madu Yesu gaw nhtoi re majaw, dai Madu Yesu a hkang hpe hkan ai ni, Madu Yesu tsun da ai hte maren hkan nang hkan sa ai ni gaw, shani kaw e sak hkrung ai ni, Karai Kasang a kasha ni rai nga ai. Madu Yesu a ga hpe n hkan nang ai ni gaw, shana, shana ngu ai gaw, nsin kaw e n kaja ai, n se n sa ai, laku lakut hpa yawng gaw shana kaw she galaw ai re majaw, dai hku shana hte shani ngu nna garan na Madu Yesu tsun da ai ga hpe e, mana sara naw mai hku na sang lang ai lam ni anhte hkaja lu ai re, n-gun lu ai re. Ndai WCC she kaw sa ai hpung masha ni yawng, myit su ga ngu ai hpe ga baw hte sharin hkam la gaw grai n-gun lu la. Nsin nhtoi hte seng ai lachyum, nhtoi gaw anhte masha kaja tai ra ai lam hpe anhte sharin hkam la lu re. Nsin gaw anhte n kaja lam hpe galaw ni gaw nsin a bungli re ai nga hpe sharin hkam la lu re. Ndai langai Htesaloni i, daw kaba 5, kaji 5, dai kaw na lachyum gaw, lachyum rai nga ai, ndai shani na masha ni tai ga nga hku na i, ndai sharin hkam la lu ai hku re, dai gaw, tinang chye ai atsam marai hte nhtoi jahtoi ga ngu ai dai hpe sharin hkam la hku re. Tsawra myit ngu ai langai hte langai rawng nga ai rai yang, kaja dik ai bungli mai awng dang mat wa ai ngu hpe mu lu ai, ngu nna langai mi gaw, anhte myit masin hta e Karai Kasang rawng nga ai rai yang, anhte myit masin ni kaja ai de, masha shagu hpe akyu jashawn ai de, Karai Kasang gaw galaw ya ai ngu hpe mu lu ai, dai hpe n-gun lu ai law. Dai ning na 2019 ning WCC Family Camp byin tai na matu ahkaw ahkang jaw na, aten ladaw hpe jaw sai Karai Kasang shaman chyeju re ai hku re. Dai hpe hkap la nna shakut na yawng shang lawm sai hpu nawku hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai hku re. Bai nna shabyin shatai komiti manaw manang ni yawng hpe mung grai grai hkrak sai ngu na mu mada ai chyeju kaba ai hku re. Du na ra ai shaning hkan ni mung matut nna naw anhte shakut galaw woi awn sa wa ga, ngu na mung shabyin shatai komiti ni hpe mung, manaw manang ni hpe mung n-gun jaw mayu ai. Bai na, dai ning n lu sa du, lam amyu a majaw n lu sa du shang lawm ai hpung nawku hpung masha manaw manang ni yawng hpe mung, dai hti ning kalang bai, hti ning na ndai shata hta re majaw ya kana myit masin shachyun mat na, ja gumhpraw n nga li, aten ladaw n nga dai hku na, shachyun na, lu shang lawm hkra shang lawm ga ngu na mung n-gun jaw mayu ai. Bai na, grai grai hkrak ai hku na gaw, woi galaw sai hku re ai komiti ni yawng, shang lawm sai kanu kawa ma ni mung yawng grai kabu gara hte, shang lawm hpe mu mada n gaw, yawng gaw grai hkrak ai hte galaw ngut kye la lu sai ngu na gaw mu mada hku re. Ma ni grau pyaw na sai, ma ni nang gaw ginra hta hkan na, shanhte grai ra sharawng ai gat hkawm na shara ni i, lagaw leng gau taleng hkawm na shara ni mung grai dam. Ana mungga kaw na hkawt, buga kaw na sara kaba kaba ni a shanhte a mahkrum madup, shanhte myit shapraw ai, shanhte hpe chyoi pra wenyi garai jahpaw jahprang ya ai mungga, lam amyu hku lakap nna tsun sharin mat ai lam law law re hku re, dai hpe lu la ai ni a matu a akyu grai nga na sai. Dai hta shang n-ga, dinghku masha ni shada nang kaw sa du hpawng nna, bungli galaw sha kyin na shada n lu hkrum kanu kawa kashu kasha ni rau n lu hpawng de ai mung nang kaw gaw, atsawm sha lu hpawng de rau lu nga sai hku re. Nhtoi hkawng masum ya sha rai timung, lani mi bai n lu nga na daw nang kaw dai hku sa lu nga ai gaw, shanhte a matu, dinghku daw a matu akyu rai sai. Ramma ni mung dai hku, htaw de nga ngaw shada, bungli galaw sha hkrat, n hkrum hkrat, nang kaw dai hku rau sa hpawng de hkrum zup, na ra lam jahta i, dai hku na, grai hkrak hkra re, shamu shamawt nga ai hpe mu madang gaw, grai hkrak ai ngu na, ngai hku na hkam la hku re. Dai rai majaw gaw, du na ra ai hti ning hpra ning mung matut nna naw galaw sa mat na, na masing nga ai hku re, nawku hpung ni a, dai hta anhte yawng bai matut na shang lawm ga, yawng kabu gara shang lawm yang she, akyu pru ai lamang, na a matu mung nga, yawng a matu le i, yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re, chyeju kaba sai.